Anyway, sige. Ato ito mga pagtatagan ng kakaupo nato na pagkana makabumbo. Ito na Information Officer Tacloban Filipino Chinese Chamber of Commerce and Industry ngan Barangay Chairman Barangay 41 Tacloban City. Honorable Kalay Go sir mo pengaga live kita bombo radio Tacloban mo bubin. Sa pengaga, good morning. Good morning, Bombo Vince. Good morning, naton Mamaratiya Bombo Radyo Tacloban. Nakapag full tank na ba lahat? Amo na ini sir. Kaya di na nakalabay ng adlaw nagpipila good man ha mga gasoline station. Kay ano ba gasoline station labi ng mga small player amon ba ganaon na pa pag-uminto sir. Oo, waray na ko dira makapagpugong no, nag-increase na hera. Napausa ko Bombo Vince paglibot ko. May na mga gasoline stations nga mga malaban doron pila. May dalawa tiba nga waray na pila. Ngayon pala pagkita ko na presyo kay naguna na hera pag-increase yung tag may datag 15 pesos, 12 pesos mga so dito. So gurugutin na napakarga hera. Pero parahan mga waray nag-adjust kuan kita ito saludo kita era kay sumunod gud talaga era kuan ng guidelines nga kung saan mapapatupad it price increase so dito damo napakarga asya nakatiro kiren baga may mga customer nira nga nag-over the bako na iba sir sigurado Bombo Vince kay namilinghin kuan hin baga waray pa naguminto nga gasolinahan and may dalawat kita mga kuan guti ay lang nga problema do gini kay naton kabugtuan nga negosyante syempre na era para generator sets mapalit manggod kita hin ginag so yon waray anay kita sugti nga pumalitin in kuan by jug kay syempre priority ang mga didala tagsa-tagsa sarakyan kay kulang na datera supply yon oo okay pero well ano tip kinikita ni magiging epekto nga dito naton na panegosyuhan especially dinhi Tacloban City kinita na ba nimot mag-epekto ton pag-umito ton presyo ton produkto petrolyo sir? Well, may day na ginyayakan no sharing pamanha economic sa amon kuan korso may day to sinisharing short term and long term no nga mga epekto. So iniya na nga short term nga effect kita nato ng pagbulusok kan presyohan ang diesel and gasolina tagsa-tagsa nga gasoline stations and if this war keeps on going for pera ka bulan or aampo kita nga diri na unta umabot pera ka bulan maski us ka tuig diri nagyap naton baga na-imagine nga masusugad no? Hopefully matapos na ini magkamayada ni katapusan may it be a ceasefire or through ano-ano dida nga divine intervention na launta amo tatong ginaano pero ang short term naton mabubin sa kita na naton nga nagkamayada talaga umintohan na presyo diha aton ko and then long term naman imo na mention kanina nga ang parken panilduhan naton amo ito mag-aaron sweldo syempre mga negosyante ma-adjust liwat magkakamayada gud talaga yung sinisira nga chain reaction haton ekonomiya kay nga tanan gud ini ma-increase so definitely makikita naton yung inflation maigbaw na naman pero it increase it mga pamplito na downtown area mga kinikita stable pa sir wala pa baga increase so far itato ni immediate nga makikita is di naton wet market no magkakamayada gud talaga itong movement na yon for the dry goods and kay syempre it will take aton sinisiringan production ng maapektaran niya after na hininga nga pagkataasan presyon paplito ng transport nato ng cost nato ng transport mga cost and production mga so dito damo tato ni ko considera so maybe in a few weeks time makamayada ni adjustment okay ini nga 4-day work ano baga magiging epekto nito tato baga panegosyuhan di downtown area tama yun mo yakan mo Vince kanina nga medyo maapektaran ini kay siyempre kulang net kuan kahit mga tao titipid mag-inom ko inalit pero balay and it iba siyempre at tumanlago din mga dagko nga mga malls mag-inis tambay dagkiti kada mo tambay sa mga mall diri man na mamalit kikita naton damo tao linaroy-laroy especially kung mapasok panahon labi na yan at erabot summer so diha downtown area medyo magkakamay daw kita problema lalo na damo yan ang mga sirado nga tindahan so madudugan pa dai ni hopefully diri nagadunta kay baga kinukurean na taton mga nabibili nga mga negosyante di kuan go din kuan gihapon naton kay mas summer na so sa gihapon ini nga factor maramang kita nga nakakapagpa-traffic la diha downtown is nga mga eskwelahan kay kuno ray nga ni klase oray talaga traffic o kahon na lang naton ito nga traffic downtown kay tungod mo pa negosyuhan damot na kanhi pamalit na direto tuod fake news ito it napadamo la tao di downtown gud talaga nga tinuod
mga eskwelahan. Pero maramang kita nga mga estudyante o na budget leto, magigod kita nga tanan. Yes, yes. So wala gyapon na kapasidad mamalit, magpinangaw ng mga restaurants. So amo to taton usa nga problema yan na bumbugin. Yun. Ito sa PDD kung masugad hini nga 4-day work it transport di ba sir amot baga maapekto na kay wala mga pasayeros pag abot it Biyernes kay work from home man di ba? Oo, magkakamayada kita definitely adjustmentan mga parasahi pero problema liwat ita aton mga kabugtuan nga adya transport sector is kulang gyapon ita era manarakay tapos ma-summer pagod. So this will really be sinishering a balancing act no between the government and the transport sector, private sector. Dako ini nga challenge yan na bumbubin. So these are extraordinary times talaga na nakinanglan extraordinary measures. In fact, may dakita irestorya di ha private sector no may dakita good mga ibang kasangkayan, mga ka-member taton chamber nga mag-iiban talaga ran mga empleyado. It's very sad to say nga waray good may himo na tungod hini may daliwat iba nga makikipag-coordinate sa Department of Labor and Employment kung magkamay-ada kita sinisiring Bombovins nga flexible working arrangement. So it karog sigon hini may dakita kung masugot it dole and of course ita aton mga empleyado magkakamay-ada kita mga imbis nga unom ka adlaw ha private sector magiging 5 na la siguro ka adlaw para lang mapugnan it pag-iban it mga employees. So I think this is much better kung magkakurang kita. Anyway, hopefully this is only temporary. Yes. Usay ni nga gin-studyhan naton nga kita dit aton nga mga negosyante di diha aton lugar at Tacloban. Ayun. Well, arit baga inin short term nga solution din. Dapat may mga hinabang or ibalik ang subsidiya nga din naton mga driver operators sa transport group, sir? Oo. Agree kita ito. So ito nga short term nga solusyon no. Maramang kita nagyakan naton gobyerno nga kung maabot pero ba bumbubin. So I think $100 per barrel ang crude magkamaya subsidy ito ng gobyerno. So okay kita ito but in the long term I'm not sure if the government can keep this up kay pera-pera manalo ito natong pundo. So amo ito nga ginyakan ko kanina nga hopefully diri ko din mag-iha nga gira dito Middle East and magkamiada go dira solusyon no kay dako ndurot effect ini bugos sa kalibutan. Yun. Private sector di ba it mga nananaboy ni Sir Kulay private sector no work no pay so kung inin naapektuhan nagyapon iton work day hiton usang trabahador syempre of course tagaron wari nga trabaho di mapasweldo liwat di ba sir? Oo, amo gud nit mahitabo sang very gud nga understanding kung magkakamiadan flexible working arrangement kailangan gud magasinabot it employee and employer kay para mapatupad din kay kun diri liwat syempre taton ng mga negosyante mag-iiban la iton mga empleyado or freeze muna hiring and may dagyap kita mga ibang tindahan nga waray lanay mga overtime yun may kita damot mga measures gihapon naton nga ginsusugad ibububuhaton pero syempre with the guidance of itaton mga concerned nga mga agencies. And I would like to take this opportunity gyapon Bombovins no panawagan na kita aton na gobyerno LGU tagsa naton nga LGU kung hain man kita nabilong LGU nga kung pwede ayo kita masyado restriktuhan especially nga mga requirements yan nga sangkatutak nga requirement para kala makakuha tayo mo business permit makuri talaga yan na these are extraordinary times nga atong ginaatubang waray pangani kita recover and medyo nag-iba ng business dynamics since nagkami ada kitahan COVID no nauna kita nga tapos ng COVID naka-recover na nga tanan waray pa makuri nag-iba na talaga ang business dynamics na nag-iba na naton sinisiring nga business environment ika nga ang naglabay nga COVID naton so amo ito nananawagan kita and of course may dalot kita mga government agencies nga nalibot-libot di diha mga negosyante especially di downtown nagpipinan-check kung kompleto ba ito hangyugod naton nga kung pwede maging lenient lanay kamo pa-relax lanay kamo mga ma'am mga sir kay makuri talaga ini nga ato naagian and I think kamo nga ni gihapon apektado kamo through it nga pagitaas ita aton presyo itong crudo yan na. So ini nga pagitaas sa aton presyo produkto petrolyo magiging rason ba ni pa pwede mag-ibanhin mga trabahador sir? Definitely because it leaves us with no choice no kumbaga nako-corner kita hini and survival magudit tagsa negosyo ta atong ginistoryan. So this is really one way of kuan naton it impact no. It pagitaas iton presyo iton crudo. So
itatong ko lagi na po bumubins again, babalik ko lang ang maging ano la ini, short term la ini. Kasi in the long run talaga, baga di ko pa nakikita kung ano gudit ko may magiging makuri ko talaga hinduro. Oh. Pero President Donald Trump, after hinin, humanon la ko na net gira ha Iran, may dani susunod liwat nga nasod nga pagigirahon. Ini nga mga pamahayag niya, bagan inin, well, it mga epekto, mga dagko nga mga bato nga naguumpugay, it mga good nga mga nasod apektado, di ba, sir? Oo, Bombo Vince, tama ito. Kaya siyempre, rason US liwat nga in order to protect mga citizen, kay kung magkamiada ko no, nuclear weapon Iran, magiging mas maduroda ko nga problema kay bayan ni gamiton kontra era or kontra era mga allies. So mas dako ni nga problema in the long run. So yan na pala umaksyon na kuno hera. And may da kanya-kanya ni rason, may dalawa titiba mga kritiko hit US na yakan nga they are only after it era oil. No, kay damo manggulit oil ni Iran. So amo to nga kanya-kanya la ini. We will never really know the true ano kay dire mangud kita mga insider dito, adila kita gawas, mga gudti la kita nga mga ano dida nga guti ay lang nga pag ano apektado kita layon kay syempre guti man la kita nga nasyon. So wala gud kita mahimo. Taton na naampo Bombo Vince nga matapos na talaga ni as soon as possible. Pero may mga prediction na dida ini na circulate nga posible medyo mag-extend pa iton gira kay Anbin Mal yung supreme leader hiton Iran niya lang yahaw anak, sir. Oo, nakita nato na news. Amo na era napilian kay nagtugon man gud ni nera dati supreme leader nga masunod ay kung ano man mahitabuhay kailangan ko no heated lagi hat. Kinadidirian lagi hapit Amerika. So amo gyapon ni nga raging pili sigurado ito. So yakan liwat ni President Trump nga kun hinuman nga leader nga dire ni Agosto, dilay ni mag-iiha. So maaram ka na kun ano tihimon bubumbahan na liwat ni nag-gather na ito ng intelligence. So ambot kun ano na lang hopefully talaga magkamiada talaga ni resolution nga conflict no nga as soon as possible. Ayan, sige. Sir, ba meron kami sa nga dito aton mga kabugtuan, although sharing hit mga negosyante inin gastos la kamo, pero nga dit at mga kabugtuan tipid liwat o kasi syempre kung gumastos si tao may circulation at salapi, pero kabaliktaran nga dito aton mga kabugtuan tipid dilaan nila pag kinagawas kay magastos kad gasolina diesel, sir. Oo, may tutaton ko ano kasi it will be a very tough balancing act between the private sector pati tatong government and tatong mga kabugtuan ng konsumidor and kami luwat ang mga negosyante kasi the more sales nga ma-generate naton the more luwat nga buwis naton magbayanan ng gobyerno, the lesser guruguti luwat nga buwis, and kung waray luwat halin waray ano we will be forced to simisering terminate some of our employees and iba ito simbakula magsisiragod para siya na nanabo. So dako ni nga effect Bombo Vince amoy ni nga kuan la kita ini sinisirang give and take na good line kay I think this is the only way makasurvive kita, and damo lagod ito na akong panawagan aton LGU and of course aton different government agencies amo na good line nga paagi pamaagi nga mabubuligan niyo kami nga mga negosyante kay talaga makuri ko niya na these are again extraordinary times. Anyway, information officer ito na Tacloban Filipino Chamber of Commerce and Industry nga barangay Chairman barangay 41 Tacloban City Honorable Colego, sir, damong salamat oras mong radio. Mapay nga, good morning. Salamat, sir. Yes, Bombo Vince, damo nga salamat. Ang barangay la po anwaray 4 days or 5 days kay 24/7 kami. Hara nila amyaw. Hara nila kami balay dilat sa pit barangay hall. So, 7 days a week lagi apong kita, mga kabarangay ko. Thank you po. Thank you so much, Honorable Colego. Ato na ka, pudoro ora man kunat mga 4-day work, amyo lang kunat barangay hall. Ora diri ko na 4-day work, ama. Sobra pa hit usa ka semana.